Shvmigøn dvciqò dangí kungí køpò we mvíni yøprà dv̀ngpv̄ngø shvrúngò we vsvng nø tiq gǿ gø mvvl. Gúngrà vsvng nø shvmi gá lúngí laq yà ngò dø shvrúngrà yv́ngø lè shvrúngò we. Kadø íe wani máò we pa ínìgø màdvtan lúngò we nø tiqpv́n gø mvvl. Vrá mvyø̀n pv̀n waò we kapv̀n ínìgø mvshá lúngò we mvíni mvhǿ lúngò we nø tiqpv́n gø mvvl. Wervtnø namaqí kadø dø ètánøng we svng shvlá dv̀ngwa nøt shvríshìnøng wa nø Yesuí cø̀nò dvbùshv̀ngkà Luka leka 8 tut 16 kèní 18 yà dvnì rø du we tvrà v̄le. Dvdvm lúnshì we tvrà nø shvmigøn wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvmigøn nvng gá lúngì lòng svng dvdvm lúnshìe. Shvmigøn nø mvgá lúnge wa nìnø kagǿí gø mvshúngshì we mvlángò we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shvmigøn kaq gø yøprà lv̀ngpv̄ng yv́ng gá rò we vsvng gø tiq gǿ gø mvvl mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Shvmigøn nø Yesuí shø̀nò kaq nøngmaq kadø dvdvm lúnshì ma wa nø Yesu ang vkàngpè Gvrayí nøngmaq kaq zíshà we kv́mnøt jejú gø nøngmaq dvpvt shvmigøn íe wa mekaq dvdvm lúnshìe. Nøngmaq dvciq gønshaq lúnshìlv́m dvpvt shvmigøn èzíshà we tvrà mv̀ng íe. Gvrayí zíshà we shóngnøt tvrà nvng angó mòngkà tvrá rì gø shvngbe nø nøngmaq dvciq gønshaq dvpvt shvmigøn íe. Wervtnø vsvng vdùng yv́ng gø kadvgvp ínìgø we shvmigøn taqkèní cúnshì nø gálv́m dvpvt dvgá rìí gø yv́nglv́m dvpvt íe. Dvgá nøngmaq we Gvrayí zíshà we shvmigøn kv́mnøt tvrà angó mòngkà tvrá rì taqkèní cúnshì we gá lùng í we gá lúng we rvtø̀ taq Gvray kaq Yesu kaq shvkse wáshì nø Gvray ó tvrá svng Yesu kaq svng dvgá rìí wedø yv́ng lú nò tvrà nø nøngmaq kaq Gvrayí zíshà we shvmigøn gá lúng we svng íe. Wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshìe we shvmigøn wedø ga we rvtø̀ taq mvgvm màshvla we dø we dø lòng rì shvngbe kaq shvmv́ng lúnlv́m dvpvt mv̀ng gø íe. Wa mekaq dvdvm lúnshìe wervtnø Yesu nø ngà nø gá long íe wa nø jùmlay gà yv́ng cø̀nò tvrà nø ang Yesu ang nø gá long í we taqkèní mvgvm màshvla we mvrà rì shvngbe kaq chutò shvmv́ngò nø nøngmaq kaq gønshaq èzíshà we tvrà íe. Gvrayí zíshà we shvmigøn nø yøprà lv̀ngpv̄ng yv́ng løplv́m gvllv́m dvpvt mví nø shvngbeí yv́nglv́m vdè gønshaq lúnshì we tvrà kaq jø̀ngjǿng yv́ng shálv́m dvpvt yv́ng lúnlv́m dvpvt gø íe. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì wervtnø wedø shvmigøn kadvgvp í gø nøngmaq dvciq yv́ng wedø gá lúnlv́m nønggøn kùngà nø kadø í we rvtø̀ taqkèní lúnshì ma wa nø Yesuí cø̀nò wervtnø namaqí kadø dø ètánøng we svng shvlá dv̀ngwa nøt shvríshìnøng wa we tvrà íe. Gvray ó mòngkà, Gvrayí shvngøtò angó tvrá rì, Gvrayí shvngøtò angó shóngnøt rì, Gvrayí èzíshà we kv́mnøt tvrà rì kaq kadvgvp í nø gø shvlá dv̀ngwa nøngmaq táe cv̀n dønge wa í nø nøngmaq nø Gvray mv́ldvm gø vsvng mv́ldvm gø gá lú ngò we kadvgvp í nø gá we shvmigøn rì íe. Weyv́ng kèní nøngmaq dvciq gønshaq lúnshì we dvciq gønshaq kaq di we yv́ng lúnshì we tvrà íe wa mekaq dvdvm lúnshì íe shvngbe kaq wa.